myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke channel saya Adi Waspoy dalam konten ruang sepeda. Satu lagi referensi build sepeda ya. Kali ini saya pakai frame klasik. Untuk detail partnya seperti apa, ikutin terus. Getting posterized, we out here making posters and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bro. Fuck the game up. Ya, sekali lagi apa namanya? Ini referensi ya, teman-teman. Jangan dilihat dari brandnya. Tapi saya di sini lebih ke tampilannya, kombinasi warna frame-nya, terus warna part-partnya, terus apa pilihan part yang digunain, maksudnya bukan dari brandnya ya, kayak misal pedalnya pakai two clip, bannya pakai gambol kayak gitu teman-teman. Jadi ikutin terus. Ya, jadi part yang saya pakai ini hampir sebagian part yang saya pasang di dolan saya. Kita bahas mulai frame setnya. Frame setnya ini adalah basic balap jadul Apollo Jepang. Ini sudah pernah saya bahas di konten saya sebelumnya sih, kalau kalian ingat. Cuman ini saya repaint lagi. Untuk size-nya ini size 5253 ya. Bar setnya unbrand, stemnya warna gold, hand gripnya juga unbrand, kurang tahu sih, pokoknya ada logonya ini. Saya dapat udah gini soalnya. Forknya kenapa saya biarin gini, karena ini tuh kemarin ada retak ya teman-teman. Forknya ada retak, terus kemarin karena pengiriman juga ada bengkok juga di sini, jadi saya biarin aja, paling nanti juga ganti. Untuk seat set ini seat postnya unbrand, gold juga, saya dapat udah gini. Terus sadelnya San Marco Mantra Carbon FX, jadi ini relnya karbon ya teman-teman, San Marco. Untuk wheelset saya pakai Mavic Ellipse. Hubnya juga bawaannya Mavic Ellipse. Terus untuk bannya saya pakai Pana Racer. Pana Racer Pasela 725. Gambol. Shocknya kalau nggak salah Actin 17T sama lock ringnya juga. Cranknya SRAM Omnium 165 BCD 144 BB GXP bawaannya yang warna silver. Chainringnya pakai Sketch 49T. Terus karena ini konsepnya klasik, jadi pedal klitnya kemarin saya lepas, saya ganti pedal two clip. Ini pedalnya MKS Sylvan, two clipnya CKC size L, terus double strapnya kulit ya, nggak ada brand kayaknya, unbrand. Ya kira-kira ini teman-teman referensi sepeda fiksi kali ini. Jangan dilihat dari partnya teman-teman. Jadi
Saya harap sih kalian bisa dapat referensi dari warnanya, terus kombinasi warnanya antara ini hijau vintage, jadi hijau jadul kalau nggak salah. Saya pakai di tone premium kalau nggak salah repaintnya. Terus kombinasi warnanya antara frame hijau sama kombinasi warna hitam. Terus karena ini konsepnya klasik jadi pakai ban gambol. Nah, kira-kira buat referensi teman-teman kalau misal bingung mau rakit kayak fiksi, kira-kira kombinasi warna kayak gini tuh lumayan masuk teman-teman. Jadi jangan dilihat brandnya ya, kalau brandnya bisa nyesuaiin kan, karena misal cari crank warna hitam nggak harus brand ini, terus cari ban gambol juga nggak harus brand ini, bisa macam-macam teman-teman. Oke teman-teman, ikutin terus channel saya, jangan lupa like, subscribe, atau komen dan share jika dirasa channel ini bermanfaat. Jumpa lagi sama konten-konten saya berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.